Monoblok 46 stopni. Czemu on się nie zatrzymuje? Co się dzieje, duch Fla? Cześć Boże, witam pięknie. Słuchajcie, dzisiaj piękny odcinek. Pompa ciepła za 3,5 tysiąca. Czy to ma prawo działać? Sprawdzimy, bo już jest podłączono, także lecimy z tym. Konkretnie, co obejmowała ta cena? Moi drodzy, w tej cenie była pompa ciepła, monoblok, zaraz pokażę, co to jest konkretnie za model, sterownik do tej pompy, cała taka puszeczka, zaraz pokażemy, no i krótki drugi sterowniczek do sterowania tylko temperaturą. Ok, to się zawiera w tej cenie. Cała reszta, czyli osprzęt tej kotłowni i różne pierdoły, co będziecie widzieć, to wiadomo, to już są osobne koszta. My gadamy stricte o pompie ciepła. Tak się prezentuje ta jednostka zewnętrzna. Pokażę Wam model. To jest Haier, tutaj dokładny model pompy. Ona ma 7,8 kW, z tego co wiem. A tu jakieś dziwne cyferki. Może ma 7 kW jednak? Ok, dobra. W każdym razie tak. Zasilanie do pompy. Powrót z pompy. Jeden kabel zasilania, drugi do tego sterownika, trzeci do sterownika do zmiany temperatury. Tak się to prezentuje na zewnątrz. To wiadomo, jeszcze musi być zaizolowane. Te rureczki. Idziemy do środka. Tu jest sterownik. Ta pompa jest zaraz za ścianą. Tam ją będziecie widzieć. Widzicie? Tam jest ta pompa. Także dosyć fajnie, blisko się to udało zrobić. To jest jeden kabel, co tam idzie ze sterownika do sterowania temperaturą. Zaraz się tym pobawimy. Rureczki z tej pompy. No i tu cały osprzęt w kotłowni. Nas interesuje dzisiaj samo pompa, więc to jest jeszcze sterownik z tej pompy. Do tego sterownika przychodzi, wiadomo, zasilanie, grzałka z bufora. Ona jest tu. Zawór trójdrożny również jest. Pieniądze, co oni dali do tej pompy, to jest jak w ciężkim szoku, bo wydaje mi się, że to nie ma prawa działać. Ale był instalator, pan Łukasz. Odwróć to kolanko! Mufą do ciebie ma być! Bardzo serdecznie pozdrawiam. Naprawdę taki chłop. Ma wiedza potężną, nie? Ja już myślałem, że jak się pojawiały jakieś tam problemy, że to się wykrzaczy, on od razu wiedział, co jest grane. Także wow, że ktoś ma serio taką wiedzę, nie? No, plus nabite, także 500 zł menu do rozliczenia, nie? Dobra, bez zbędnego pierniczenia. Wiemy, że pompa jest podłączona, wszystko jest, także odpalone. Słuchajcie, zielony kneflik. Paznokcie czyste? O, taki se. Dobra. Zielony kneflik. Jest. Odpaliło. Dobra. I patrzcie. To jest pompa, temperatura, która wychodzi z pompy. Tu jest zbiornik CWU, ja? Czyli boiler. My na razie ustawimy se tak, żeby sprawdzić po kolei, jak to działa. Ustawiamy se grzanie na bufor. Teraz ustawiamy grzanie na bufor. Ile se damy stopni? Damy 45 stopni, ja? Tu jeszcze idzie se tryby wybrać. Turbo, Eco, Quiet, my oczywiście turbo, set, gitarka. Dobra, czemu na razie zaczęła się zmieniać już temperatura? Bo słuchajcie, włączyła się pompa obiegowo, która jest w tym Haierze, ja? To na razie jeszcze nie grzeje. Jeszcze sama pompa ciepła nie zaczęła fedrować. Idziemy tu sprawdzić. Dobra, 14,46 kW jest na ten moment pobrane. Mam osobny po prostu podlicznik zrobiono pod pompa ciepła, ja? Żeby wiedzieć wiele ona żere. Także dobra, proszę Państwa, tu temperaturka rośnie, pompa obiegowo zaczęła fyrlać. Zobaczymy, czy zawór trójdrożny się przestawił. Tak jest ustawione, tu jest strzałeczka na bufor, bo w tym kierunku jest bufor. Bierzemy wielata piękno pompa za te pieniążki. Nagrzeje do tego 45 stopni. Na razie nie ma podłogówki, ja? Na razie my grzejemy sam bufor. Ale żebyście mieli wizję, jak to w ogóle działo, że czy to jest możliwe, że pompa za takie pieniądze jest w stanie grzeć chałupa. I uwaga, tu jest 180 metrów po podłogach. Taki metraż będzie grzany tą pompą. Także jak w zima kiedyś mi braknie prądu, to rzućcie mi tam jakieś 5 zł, żeby sobie w kuminku chociaż mógł rozpolić, bo wyda w czarnej życi, nie? Jak to nie będzie grzało, to nie wiem, co zrobię. Dobra, idziemy obejrzeć, czy już się jednostka zewnętrzna zaczęła kręcić. Jeszcze nie. O, teraz, pykło. Słyszę jak teraz pyk? No, bo to jest tak, ta sprężarka się załącza po jakimś czasie. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Pompa obiegowo chodzi. Haier, włączy się. Proszę Cię. Proszę, zadziałaj. Do filmiku. Nie chcę robić cięć teraz specjalnie, żeby nie było, że ja ją tam rozkulą, ale bez
naprawdę, jak ja słyszę, wiele ludzie płacą za pompy ciepła, to tu trzeba być, kurwa, jebnytym, nie? Jak serio, za takie pieniądze... O, ruszo! Chyba zaraz ruszy. Idzie se to ogarnąć, naprawdę. Idzie, hajer, lecisz. Dmuchnij mi w pysk. Dmuchnij mi w pysk, suko. Jest! Ruszyło! Kurwa. Jest! Dobra, uwaga, zobaczymy, jak tam temperatura się dźwignie. Na razie grzejemy bufor, potem przełączymy na boiler. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Kurwa, ale rakieta idzie. 30 stopni. 30 stopni już jest. To jest moment i to jest nagrzate, nie? Ten bufor ma 100 litrów. Wiadomo, to się będzie szybko nagrzewać. Eksperty powiedzą, o, pompa LG za 34 000 by mi to nagrzała 2 razy szybciej. No i fajnie, a ta kosztowała 3. No, już ciepło rurka. Ty, rurka już jest ciepło. Ej, to są ciężkie jaja. Ta rurka już jest ciepło, nie? To jest niemożliwe po prostu. Hajer! Powinni mi jakoś współpracę dać. Patrzcie, tu płytka Migo, wszystko tym, technologia. Dobra, zaraz wam powiem, wywielami to nagrzeje. Jak nagrzeje do tego 45 stopni, przełączymy od razu na boiler i obejrzymy, jak to będzie grzało. Oh yeah! Ale żeby też nie było, że wam nic nie pokazałem, to pokażę, jak wygląda moja kotłownia, słuchajcie. Bufor. Cofnąć na stołek. Tak jest. Kurwa. O, już jest czysto, jasne. Dobra, patrzcie, idą rureczki z pompy ciepła, fajnie poizolowane. Pan Łukasz, instalator, dał mi nawet... Ała! Kurwo! Spadło to na mnie. Ała! O kurwa, to był ten nowy klucz od taty. Jasny gwint. A on tak się spuszczał nad tymi kluczami. Trudno czego, oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Jak się z pytoczami taki porysowany, powiem, co żeś tego porysował? Ciepiesz to byle kaj i potem masz. Dobrze mu tak. Kto to skontroluje? Kurwa, jak boli. I wracamy do kotłowni. Słuchajcie, bufor, grupy bezpieczeństwa, boiler, te wszystkie pierdoły. Nie chcę się chwalić, nie chcę być taki, że się chwala, ale montowali my to z fotrem wszystko sami. Wszystko działo, ale wiadomo, trzeba było mieć takiego fachmajstra, co to będzie nadzorować, a samemu to by nie było mocy. Wiele ta kotłownia dokładnie kosztowała, nie mogę powiedzieć, bo nie mam jeszcze policzone, a muszę zrobić nowy clickbaitowy odcinek. Także spokojnie, wam powiem, dopiero wiele kosztowała, ale najważniejsze jest pompa ciepła, że ona fedruje, rurka, ciepło, no bonbon, piękna sprawa. Aj, słuchajcie, co ja teraz chcę powiedzieć, se fajnie siodłech, nóżki se wyłożyłech. Wiadomo, mało kto se zrobi są kotłownia, bo to jednak jest trochę ciepanie się jako z kopaczką na słońce, ja, czy coś takiego, ale jak macie kogoś, kto to trochę ponadzoruje, albo z netem, to serio idzie zrobić. Mnie to na początku przerażało, a to bez kitu idzie se zrobić samemu. My mieli pana Łukasza, taki chłop, nie wiem, czy już go dałem. I wszystkie te tajle idzie se sam mówić, kurwa, idzie se je zamówić z neta i macie naprawdę połowa tani. Na przykład ten boiler, to jest boiler 300 litrów. Ja go kupiłem z neta, z Allegro nawet, za 1900. Kaj pojedziesz do hurtowni i za taki boiler zostawisz prawie 4 klocki. Wiadomo, to nie jest nierdzewka. Nie, bo ktoś mi powie, o to nierdzewka najlepsze. Chłopie, za ta twoja nierdzewka to ja sobie kupię 2 boilery i cię 3 razy przeżyję, daj sobie spokój. Także trzeba robić wszystko z głową, naprawdę. By zrobię podsumowanie tej kotłowni, co wiele kosztowało i się zdziwicie. Ja już mniej więcej wiem, ale nie chcę gadać, wiele to kosztowało. Jeśli ta pompa za te 3 klocki z tymi groszami będzie działać, to jest naprawdę majstersztyk. Jest czarny szerszyń! What the fuck? Co to jest? Pierwszy raz widzę coś takiego. Ej, ale jaja, co to kurwa jest? Ty, żebym się nie zabił na tym krześle. O kurwa. Ty jest tam? Halo? Kurwa, one mi siedzą w murach. Co? Idzie, o fucking. Co to jest? No czarny szerszyń. To nie jest trzmiel, przecież wiem jak... Ała! Kurwa, wiem jak trzmiel wygląda. Ale mutant z Afryki. Afrykański szerszeń. Ale jaja. Co jest? Co jest?
Musiał przed nim uciec. Teraz wam pokażę, o co była haja na ostatnim odcinku, że tu są niby śmieci powywalane. Zaraz wam pokażę. Co to znaczy, że to są śmieci powywalane? To. Nie no wiadomo, wygląda to jak wysypisko, ale no 4 kartki na krzyż i to są śmieci. Tu trochę styropianu, tu worek, tu karton. Baby przesadzają, ała. Baby przesadzają, nie? Słuchajcie, musicie mieć każdy swój rozum, a wiadomo, że trzeba myśleć po chłopsku, nie? Aha, wiecie czego wam jeszcze nie pokazałem? Nie pokazałem wam jeszcze mojej bazy. Tu na początku samej budowy, co powstało. Tutaj. Musi być. O, obejście se kaziel. Nie, ale serio, powiem wam, jak zima była, a przycisło na budowie, ne, kurwa, wrażenia niezapomniane, jak ci Żydzi do tego przymarzą. Ale to wszystko trzeba przeżyć. To wszystko trzeba przeżyć. Miał być odcinek o pumple ciepła i zaś pierdoły pokazuje. Trudno. Ej, ja się w ogóle teraz zorientowałem. Przecież te 45 stopni, co ja tu nastawiłem, to jest wciul dużo. Kurde, nie powinno tyle być. Ale dobra, ja potem przemyślałem, ty chyba na podłogówka się max 40 nastawią. Te ruły są już wrawe, nie? No dobra, może nie wrawe, ale naprawdę długo nie wytrzymiesz. 3-4 sekundy max będziesz je trzymać, bo tak parzą. Dobra, słuchajcie, dobiję do tego 45 stopni. No i tyle, już przestawia chyba na boiler, żeby obejrzeć, czy wszystko funguje, bo ona się zaraz i tak sama wyłączy. Także dobra, zmieniamy moda. Tank. Ustawiamy, ile chcemy na tanku. Powiedzmy, że chcemy 46 stopni. Dobra, i ustawiamy sobie, żeby jednocześnie grzało i bufor, i tank, czyli boiler. I teraz, gaśnie pompa ciepła, bo słysza. Teraz powinno się przestawić zawór trójdrożny na boiler. I nie przestawił się. Ja, ale pompa działo, wszystko jest ok. Dajcie mi 5 minut, zaraz to opanujemy. Czy ta pompa za 3000 na pewno działo? No, on się na pewno przestawi. Na pewno. Dobra, słuchajcie, dobiło do tej zadanej temperatury, w zasadzie już dobiło 45 stopni. No na ten moment, według mnie, powinno się zmienić już na boiler. Aktualnie Dali grzeje na bufor. Może czegoś nie rozumia. Zobaczymy. No chyba jest 45 i się powinno przemienić, nie? A z tego co ja słyszę, to tam idzie i się rozkręca coraz bardziej. No, dmucho dość tak fest. Chyba będziecie to słyszeć. No. Także trochę niepokojące się to robi. Bo ty, zaraz mi wydupi to wszystko. Czemu się, no już jest 46 stopni, czemu się nie zatrzymuje? No to dobra, ja to rozumiem, jakby on teraz przełączył ten zawór i zaczął grzać na boiler. Ale ja dali mu na bufor i mi dali idzie 46 stopni na bufor. No co jest? Godołek wam, ta pompa za 3000 nie będzie działać. Czemu byście mi uwierzyli? No nie, no to jeszcze temu trzeba czasu i obejrzę. Kurwa, te rurki są coraz cieplejsze. A bary, 1,5 bara, no wszystko się zgadza. No nie wiem, poczekam jeszcze chwilę. Filmik parę sekund przed tragedią, 48 stopni. Przypomnę, nastawione jest na 45, boiler na 46. Powinno się dawno przełączyć na boiler i nie powinno być takiej temperatury. Dalej jedziemy taką temperaturą, także nie wiem kurwa co jest grane. Chyba, że się przełączyło, no, ale no nie widzę progresu póki co. Nie, cały czas na bufor. Nie wiem na razie co. Zaraz chyba będę dzwonić do Łukasza, pana Łukasza i zobaczymy co powie, no bo kurwa boję się, że to zaraz pierdolnie, ty. 50 stopni? To nie jest spiec na węgiel, ej. No to jest pompa ciepła. Wiele to już w ogóle wdupiło kilowat. 15,27 jest. Tu teraz on się wyświetli, wiele było przed tym. Kurwa, nie wiem czy wszystko jest ok. Tu już zaczęło cieknąć. Co się dzieje do chuja wafla? Ja pierniczę. Przełączyło się gówno. Wiele tam jest stopni. 49. No to tak nie może być. Co jest kurwa? No powiem tak, wymaga to jeszcze na pewno kilku poprawek.
No nie przełączyło się, no dzisiaj już tego nie stestuję, bo ta woda jest za ciepło, teraz tam wpierony ta woda, bo ma od 47 stopni, także byda to testować może zaś na wieczór, jak ta woda ochłodnie. No i tyle, miał być fajny odcinek, żeby się pochwalił pompą za 3000, a wyszło jak zawsze. Ale słuchajcie, na tym polega budowa, nie wszystko się udaje, ale będziemy dążyć do tego, żeby problem został rozwiązany. Także no, na dzisiaj tyle, na dzisiaj tyle z odcinka, tak działa pompa za 3000, będziemy dali w kontakcie, czy się pysk. Sytuacja odratowana, nie było tak źle, zadzwoniłem do Łukasza, Memory 5 i się udało. Na ten moment 40 stopni na buforze, 45 na tanku, czyli na boilerze, także wszystko działo dobrze, wszystko działa. Tata, przyjechał nadzór budowlany. Co, funguje ci to ta pompa? Funguje. Powiedzmy, że prawie funguje, prawie. Jak prawie? To mu chłopie fungować, to nie ma, kiedyś były piece, kozy się stawiało chłopie na wałek, do pełny piec i chłopie waliło, ryła czerwona normalnie, a ty co, bierzesz z zębami trząs w zimie teraz. Ile to kosztuje i co? 3000, rychtyk kwest dużo pieniędzy. Chłopie, to musi iść, to nie ma tak. Kiedyś szło śmieciami przepolić wszystkim, nie? No chłopie, co ci by da godą, no. No, w tym roku my szukali właśnie z fotrem opon opałowych, ale już mało kto po prostu wystawił na Eliksie, no a ona budowa tego nie wezna, bo kaj. No, także pompa funguje, były małe perypetie, jeszcze wam pokorza, żebyście widzieli na 100%. Tak, godołek, patrzcie, miałem ustawione zadaną temperaturę 40 na bufor, 45 boiler, no i jest 45,2 boiler, 39 bufor. Także słuchajcie, pompa 3000 zł, kierowca namiar na instalatora Łukasza, Memory 5, odpalicie mi coś Łukaszowi i wszyscy będą zadowoleni. No. Także fajnie, czymcie się, narta, pyrsk.